Наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм, сирӗнпе Мальвина Петрова. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ятпа иртнӗ республикӑри конкурс пирки калаҫас кӑмӑл пур. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр студие Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка тӗп шкул ертӳҫине Владимир Юрьевич Андреева йыхравларӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Владимир Юрьевич, республикӑра чӑваш кунне, чӑваш чӗлхин кунне халалласа ӗҫ-пуҫ сахал мар пулчӗ. Яковлев вулавӗсем пулаҫҫӗ, Вера Кузьминан вулавӗсем пулчӗҫ, Хунав ятпа та, Туслӑх хӗлхемӗ ятпа та, сӑвӑҫсен, юрӑҫсен, сӑмах ӑстисен конкурсӗсем пулчӗҫ. Вӑл шутра «Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш» ятли те пур. Пуҫараканӗ эсир. Шухӑшӗ ӑҫтан ҫуралнӑ? Шухӑшӗ тахҫанах ҫуралнӑ. Пӗр ҫул каялла яла кайсассӑн шӑллӑмӑн пӗчӗк хӗрӗ сӑвӑ вӗренет. Мана каласа кӑтарт-ха тетӗп хӑв вӗреннӗ сӑвва. Эп сана телевизорпа каласа кӑтартатӑп терӗ мана. Ман пуҫа ҫавӑн хыҫҫӑн ман пуҫа шухӑш кӗтӗ. А мӗншӗн йӗркелес ҫук ҫавӑн пек конкурс, видеоконкурс? Ӑна телевизорпа та курма пултӑр, интернетпа та курма пултӑр. Ҫавӑнта шухӑш ҫуралса кайрӗ те вара пуҫланса кайрӗ. Видеоконкурс. Апла пулсассӑн унта хутшӑнас тесессӗн малтан видео ӳкермелле. Видео ӳкерсе ярса памалла. Ӑҫта ярса памалла? Эпир пирӗн шкулта интернет-телеканал пур. Ҫавӑнта эпир ҫав видеосене вырнаҫтаратпӑр. Интернет уҫлӑхӗнче курма пулать-и? Пулать. Телевизорпа та курма пулать, смарт ТВ текен канал мӗнпе, мелпе. Видео, видео ӳкернӗ хыҫҫӑн вара ачасем ярса панӑ хыҫҫӑн суйласа илеҫҫӗ тӳресем. Тӗрӗсех ӑнланатӑп-и? Ҫаплах. Жюри, жюри пирӗн питӗ чыслӑ, пысӑк пулнӑ. 10 ҫынна яхӑн пулнӑ унта. Такам та сӑмах ӑстисем те, ученӑйсем те, тӗрлӗ ҫынсем, тӗрлӗ шайра ӗҫлекен ҫынсем, шкулта ӗҫлекенсем те. Ҫавӑнпа та вӗсене пӗтӗмӗшле вӗсем пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн хакласа панӑ, кайран пӗтӗмлетӳ тунӑ. Пӗтӗмпе миҫе ача хутшӑннӑ? Пӗтӗмпе пӗрремӗш хут ирттернӗ чухне пирӗн 800 ҫын хутшӑннӑччӗ. Пӗлтӗр пирӗн 500 ытла хутшӑннӑ, кӑҫал 400 ытла. Вӑл йышӑннӑсем. А хутшӑнас текенсем, паллах, тата ытларах пулнӑ. Кӑҫал пирӗн 600 ҫынна яхӑн хутшӑнас тенӗ, ну, 400 ҫынна хутшӑннӑ. 400 ӗҫ ҫитнӗ ӗнтӗ. Ӗҫ ҫитнӗ. Ыттисене йышӑнман. Йышӑнман или е ерса паманнисем хутшӑнас темен хӑйсем. Ӗлкӗреймен тен. Ӗлкӗреймен. Аха. Халь те килеҫҫӗ ӗҫӗсем. Халь те ҫитеҫҫӗ ӗҫӗсем? Ҫитет. Республика тулашӗнчен ҫитнӗ ӗҫсем пур-и? Пур. Чӗмпӗр облаҫӗнчен пур, Тутарстан, Самар облаҫӗнчен пур. Иртнӗ ҫулсенче Пушкӑртстан та килсеччӗ. Пушкӑрт Республикинчен. Питӗ Пушкӑрт шкулӗсем питӗ активлӑ хутшӑннӑччӗ. Кӑҫал вӗсенчен ӗҫсем ҫук темшӗн. Ачасене мӗне кура пахаланӑ? Мӗнле суйласа илнӗ? Кашни жюри членӗ ӗнтӗ вӑл хӑйне майлӑ хаклать. Хӑй куҫӗпе, хӑй мӗнӗпе. Анчах та нумай ача, нумай чи лайӑх калакансем вӗсем пӗрех вӗсене пурте кураҫҫӗ. Сасӑ пуҫтаракансем пуль-ха ӗнтӗ вӗсем. Ҫав сасӑ пуҫтаракансем. Интернетпа эпир туса пӑхнӑччӗ, интернетра сасӑласа. Вӑл сасӑсем хӑш чухне тивӗҫтермеҫҫӗ критерисене. Тӗрӗсех мар пек туйӑнать Тӗрӗсех мар пек. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтӗнче вӑл мелпе усӑ курман. Аха. Ачасене мӗнпе хавхалантартӑр? Ачасене ӗнтӗ хисеп хучӗсем панӑ, парнесем, пысӑк парнесем те пулнӑ. Пирӗн чӑваш халӑх сайчӗ пысӑк парнесем хатӗрленӗ, кашни ҫулах пысӑк парнесем тӑвать Николай Плотников. Наци библиотеки мӗн тӑвать, унашкал Чӑваш наци радио телекомпанийӗ те вӑл ачасене хавхалантарать, ӳкерсе илет. Вӑл та, вӑл та илӗртет. Мелӗсем тӗрлӗрен. Кӗнекесем, кӗнекерен пуҫласа хисеп хучӗсем, картинӑсем таранах. Ҫак конкурс виҫҫӗмӗш ҫул пырать тесе каларӑр эсир. Мӗн асӑрхарӑр? Мӗнле пӗтӗмлетӳ турӑр хӑвӑр валли? Кирлӗ япала. Ман шутпа питӗ кирлӗ япала. Тата эпир вӑл ӗҫсемпе электронлӑ учебниксем кӑларнӑ чухне усӑ куратпӑр. Мӗн тесен хальхи вӑхӑтра, хальхи саманара электрон учебниксем пур шкулта та кирлӗ. Вӗсемшӗн ахаль хут учебниксене те вӗсемшӗн кӑлармаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ кирлӗ япала. Видеоматериал, сасӑ материалӗ питӗ кирлӗ ҫав кӗнекесене хатӗрленӗ чухне. Ҫавӑнпа та вӗсемпе эпир усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех каласа парӑр-ха. Калӑпӑр, ачасем хӑйсем калӑпланӑ ӳкерчӗксене ярса параҫҫӗ. Вӗсем вӗрентӳре усӑ курма ҫителӗклӗ пахалӑхӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пахалӑхӗ вӑл ача, ачасем валли ачасем вуласа пани лайӑх та ман шутпа. Мӗн тесен вӗсем пӗр-пӗрне кураҫҫӗ, кам мӗнле вулать. Пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла вулама пултараҫҫӗ. Паллах, эпир кӗнекесем хатӗрленӗ чухне лайӑххисене усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Шкулта вӑл интернет телеканал теп пӗр Унта паллах, унта паллах кӗреҫҫӗ, кураҫҫӗ шкул программинче мӗнле. материалсем пур. Учительсем вӗсене шыраса тупаҫҫӗ, ачасене уроксенче кӑтартаҫҫӗ, усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, темиҫе ҫул каялла эпир ялта спектаклӗн пӗр фрагментне ӳкерсе илнӗччӗ. Пире драмтеатр ӳкерсе илме панӑччӗ. Вӑл ҫав шкул ялта драмӑна вӗреннӗ вӑхӑтра ҫавна курасси питӗ хӑвӑрт ӳссе Мӗн тесессӗн? Астуса юлать. Астуса юлать. Ачасем, ачасене кӑтартаҫҫӗ учительсем. Урокра усӑ кураҫҫӗ унпа. А кӑҫал эсир номинацисене калас пулсассӑн Ишенте, Митта Ваҫлейсӑ вӗсе вӗреннӗ апла пулсассӑн шкул программипе вӗреннӗ чухне ҫав ҫыравҫӑсене пӑхса тухнӑ чухне шӑп ҫак материалсемпе усӑ куратӑр. Паллах, паллах. Паллах. Усӑ курмалла анчах мар. Вӗсем ачасене хӑйсене каламалла. Ҫавӑн пек япаласем пур. Кӗрсе курӑр, пӑхӑр. Ачасене хӑвӑр пек ачасене пӑхӑр мӗнле вӗсем вуласа параҫҫӗ. Вӗренес пулать. Вӗсемпе тан пулас пулать, е вӗсене илтерес пулать. Ачасем хушшинче талантлисем питех те нумай. Унсӑр пуҫне тата ӗнтӗ ҫак материалсем вӗсем енчен те интернета ӑсанаҫҫӗ пулсассӑн эсир интернет уҫлӑхӗнче те чӑваш чӗлхине саратӑр. Паллах. Вӑл ӗҫ, вӑл ӗҫе эпир тахҫанах туса пыратпӑр. 92-мӗш ҫулта эпир пуҫланӑ интернета кӗме. Ҫавӑн пек пулса пырать вӑл. Вӑл пӗр кунта пулакан япала мар ведь. Халӗ пирӗн телеканал вӑл халӗ пирӗн 11-мӗш ҫултанпа пырать. Туса янӑ. Интернет-журнал пур, шкул учителӗсем валли хатӗрленӗ. Вӑл унта та пӗтӗмпех ачасем валли тата учительсем валли урока хатӗрленме, ачасене хатӗрленме урока. Питӗ кирлӗ япаласем вӗсем туса пымалла паллах. Виҫҫӗмӗш ҫул ҫак пултарулӑх ӑмӑртӑвне йӗркеленӗ ҫын пек калӑр-ха тархасшӑн, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртме пулать тата? Манӑн питӗ кӗртес килет тутлӑ апат-ҫимӗҫ тесе. Культура тӗлӗшӗнчен, культурӑлла ыйтусен ҫӗнтерсе. Калӑпӑр, тутлӑ апат-ҫимӗҫ чӑваш апачӗсене интернетра сарасси, мӗнле пӗҫермеллине кӑтартасси питӗ кирлӗ пек туйӑнать мана. Ҫавӑн пек шухӑш пур конкурс тӑвасси. Ну, пӗчӗкҫӗ чӑваш, тутлӑ апат-ҫимӗҫ калӑпӑр, ҫавӑн евӗрлех номинаци. Ман шутпа, ҫулталӑк хушшинче ӳкерме парсассӑн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫынсем пуҫтарӑнать, кайран хутшӑнма пулать. Вӑл мана питӗ интереслӗ, питӗ кирлӗ пек туйӑнать. Чӑнах та, ачасене ансат чӗлхепе ӑнлантарса парсассӑн, калӑпӑр, аслисем те шӑрттана мӗнрен тунине, калӑпӑр, пӳрепече мӗнле янтӑланине пӗлме пултараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшпе пӗрле хатӗрлеччӗр, учительсемпе пӗрле хатӗрлеччӗр, кирек мӗне хатӗрлеччӗр, анчах та вӑл курӑнтӑр, мӗнле тумалли, мӗнле пуҫламалли. Мӗншӗн тесен кашни хӑйне майлӑ тӑвать. Пӗр апата шӑрттанни темиҫе тӗрлӗ те тума пулать пулӗ. Ҫавӑнпа та кашни хӑйне майлӑ кӑтартса патӑр. Шӑрттана калӑпӑр уйӑх хушши пӗҫереҫҫӗ ахаль чухне. А хальхи технологисемпе виҫ кунта та пӗҫереҫҫӗ. Или темиҫе сехет хушшинче пӗҫереҫҫӗ. Технологисем нумай. Хальлӗхе эсир сӑвӑҫсене, юрӑҫсене, ушкӑнпа юрлакансене тата вӑйӑ ирттерекенсене Ҫапла вӑйӑ, вӑйӑ иккӗмӗш ҫул ирттеретпӗр. Ача-пӑча вӑййисем номинаци пур пирӗн. Ачасем хӑйсем вылянине кӑтартаҫҫӗ. Ӗлӗкхи чӑваш ача-пӑча вӑййисем. Мӗнле ӗлӗкхи чӑваш ача-пӑча вӑййисем кӑтартнӑ кӑҫал? Ну, тӗрлӗрен унта пытанмалла та пур, кӗтесле пур, пур ара кӗтесле пӗчӗк чухне выляттӑмӑрччӗ. Тата ытти вӑйӑсем пур пурне те аса илсе. Манӑҫа тухса пынӑ йӑла-йӗркене эсир чӗртсе тӑратӑр. Паллах, вӗсене чӗртмелле, кӑтартмалла. Кӗнеки, кӗнекисем пирӗн ача-пӑча вӑййисем Воронцовӑн тахҫанах кӗнеки тухнӑ. Унта пӗтӗм вӑйӑсем веҫех пур. Вӗсене каланӑ ҫав кӗнекене илме вӗсем илеҫҫӗ, хатӗрленеҫҫӗ, кӑтартса параҫҫӗ. Пӗлтӗр те нумай пулнӑ, кӑҫал та сахалах мар. Ҫитес ӑмӑрту хӑҫан пулать? Ҫитес ӑмӑрту ҫитес ҫул ҫак вӑхӑталлах тӗпе ирттересшӗн. Номинацисем пирки халь калама иртерех, анчах та хӑш-пӗр номинацисем ҫаксемех пулаҫҫӗ, тата ҫӗннисем пулаҫҫӗ. Ку шутлатӑп ӗнтӗ. Тепӗр хут асӑнса тӑхӑр-ха, кӑҫал мӗнле номинацисем пулчӗҫ? Кӑҫал пирӗн ача-пӑча сӑввисем, вӑл шкула кайманнисем, пӗттисем валли пулнӑ. Унтан пуҫламӑш класс сӑввисем пулнӑ. Номинаци пулнӑ ача-пӑча юррисем, ача-пӑча вӑййисем, Николай Ижендей сӑввисем, Митта Ваҫли сӑввисем. Тепӗр ҫул авторӗсем улшӑнаҫ ӗнтӗ. Авторӗсем улшӑнаҫҫӗ, тен, хамӑн хамӑн пуҫтарнӑ сӑвӑсене те кӑларса хурӑп, вуласа пӑхаҫҫӗ. Эпӗ хам та ҫыркалатӑп ачасем валли. Пӗчӗк ансат, пӗчӗк сӑвӑсем, чи пӗчӗккисем валли. Паллах, вӑл ман шутпа кирлӗ. Мӗншӗн чи пӗчӗк ачасем валли пирӗн ҫыннисем сахалтарах. Паян суйласа илнӗ ачасенчен ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пуласса эпир шанса тӑрӑпӑр. Тата эсир калӑпланӑ видеоматериалтан вӗрентӳ пособи йӗркелемелӗх вӑй ҫиттӗр сирӗн. Тавах. Эпӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретӗп, паян пирӗн патра хӑнара Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловкӑри тӗп шкул ертӳҫи Владимир Юрьевич Андреев пулчӗ. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ятпа иртнӗ республикӑри конкурс пирки калаҫрӑмӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.